এই রিমান্ড কার্যকর করার জন্য ঘোষণা দেন, আদেশ প্রদান করেন। হ্যাঁ, নারী আছে, কিন্তু তাদেরকে রিমান্ডের আবেদন করে নাই। একজন অপ্রাপ্তবয়স্ক আছে, তাকেও রিমান্ড চায় নাই। 1 নম্বর আসামি আতাউল্লাহর বিরুদ্ধে হত্যা, খুন সহ অসংখ্য মামলার আসামি। তারা বাংলাদেশে প্রবেশ করছে অনুপ্রবেশকারী হিসেবে, তাদের কোনো ভিসা নাই, পাসপোর্ট নাই। তারা অবৈধভাবে তারা এই বাংলাদেশে প্রবেশ করছে। এই জন্য তারা যে আরও অনেক অপকর্ম বা ক্ষতিকরণ করতে পারে বিধায় তাদের এই মূল রহস্য, কেন তারা বাংলাদেশে ঢুকলো অন্যায়ভাবে এবং কেন, তাদের উদ্দেশ্য কি, কি করবে তারা, এই সমস্ত যে অশুভ পরিকল্পনা, এইগুলো। এ সময় উদ্ধার হয় নগদ 21 লাখ 39 হাজার টাকা। পরে সিদ্ধিরগঞ্জ থানায় দায়ের করা দুটি মামলায় আসামিদের গ্রেফতার দেখিয়ে Sinta gorír beci beci. Añárar koume hoóde beci gal mare de. Rohingya koum eriya faltu ókkol zin WhatsApp group or mazé kutta ókkol gaggua de asé zin decór baáre. Kuñir ókkol endine hoóde, e mani di félaibo, en on. Ibáre ya kes diyé de beci beci kes ókkol ibálla der. Ar Rohingya zin niki siyasotdan ókkol asé, activist ókkol zin asé, Rohingya neta ókkol de zin asé, ine million million tiañ ókkol ibálla dhaler, ibáre zeén gorí fare en gorí hosúr bon thóraibólla, ibáre ziyól haçaibólla, ibáre noóile fáñci di félaibolla, noóile endilla aró dhoóñr ekkán ham goríbolla kucíc gorér. Toi kucíc gorédde ére zibá uggúa aññí ukil uggúar abas fúnaiyí, ukil íba foóila video mazé di, e ukil iín dóijje diya, ítara ya, Rohingya activist hoódde ítara dóijje diya. Rohingyar jasus hodún, dalal hodún, Amerikar kutta hodún ziín asé, ítara dóijje de. Te aró ukil aró dóijje, ítara aró thiañ hábar, íba thiañ hádde tolla gaggua gaggua hotá hoódduwa. Te ére ziín niki hákikot ziín asé, iín óilde ítarattún 21 milionottún aró bec thiañ ókkol faiyé. Yar baade zaiyóre ekkán suri faiyé gór. Duwá gura gura bacca ar duwá maiyafua. Baade ítarar beça beçi yó dóra háiye dóde. Yar baade ítarar uddú ítarar fúañti join gorí gañti diyé. 10 tala uore bilding ekkánottún mani RAB battalion e zaiyóre dóijje de engoddé RAB 11. Te tolla homodde ya ítarare fúna zadde, ítarare Bangladecor ekule transfer gorí Koksbazar ekule fargorá dibo engor. Untu Dhakar entu. Te Koksbazar court or mazé zodi aigiyé engole ítaralla beci beci noya noya case ókkol bonibo. Taralla buli noya noya case ókkol asé. Ziín 2017 mazé ítarar BDR or camp maijjé, temp maijjé, engiri engiri ítara hóbor ot mazé hoóde. Endin abar noya gorí utalibo. Yar baade ere refugee mazé mamala ókkol, góthona ókkol óiye de iín ó bazaibo. Te yar baade passport case bazaibo. Yar baade aró bout dóilla, házar dóilla case ókkol banai fare. Zodi Mog bagi zodi Bangladecor ókkole zaile ítarare dhular dhul gorí ókkole fargá dibo dóde Arkanor ókkole. Ar Bormar military zaile yó ítarare cúndor gorí háñza maza gaa taa dúaiyóre hossor finaiyóre fargá dibo. Añárar koumottún gairot nái. Fakkai zukkai ero dóde ítarar ekule zaigói añára. Tarár ekule zaiyóre dóra hái, mori, dhekka mutki hái. Óde óde gom lage de Bangladecóre. Te yar age uggúa zibá Rohingyar maa uggúa dáiyo, India ma dáiyo, ibáre maa dhakite dhakite, iya noya baf uggúa aiccé, ibáre baf dhaker. Baf íba edin dari fuzir kemp ot ma beraite beraite giyói, ede íballe dol óbolla ítara giyé en hoito sar. Te ítara íballe dol óile enna to asté gorí abar faraiyóre. Te iín sinta goró de hotá. Ar añárar koume baár decóttun thiañ foicá tuledde íba ki Bangladecór benkot zoma gorédde né ki gorédde, iín tohón añára hoi no fari. Afsús gorír, hailla roti honó gúm nái, sinta gorí gorí táki diyé. Aró hoóde añárar koume dua goríbar thaimor mazé beci beci hotá hoón goró. E beci hotá edde no honó, hoito mone hoódde no. Añárar koumottún buzá foribó de, ítara ziín niki báiyain ókkol dóra háiye, ítara ki gorédde, ítarattún ki gorá foittó de, ítara Bangladecót zaiyóre ki fáida gan ódde, honó fáida gan ónne. Bangladecót zaiyé lotiyóre e tonzim ibár fuain ókkol nuksan óiye baade, moijjé de baade, fúitte de baade, dóra háiye de baade, endilla taráre ziyól maijjé de baade, ar honó ekkán fáida óiye de endilla asé né Bangladecót zai?